Kitariki 14 kiakera umutinyi ukaberekera umwaka kitariki 14 kera umutinyi ukaberekera umwaka rituko liko kwanerwa abantu abange bakubeka kianga kikorokianga n'ubwanchani rituko iri kurunga Valentine's Day nabo liko kurunga Saint Valentine's Day ine holiday ekoba ekera abantu abanchani bali banchaine bakubekana amo ashingincho yo kuorokania amaiga kuorokania ubwanchani na kubwa mono koena na ebyewa ashe omwelio bwesenchari ya gatano omupapa urekorokunga Galatians omotangani igabegete Lubekalia yani igaireteri bagaria Lubekalia na abo ekoroyeka ashe ritukelio akalibeka bono likabanga liaro kwa St Valentine's Day neri tukelio neri tuko abantu abange gucakera esenchari ya 14 bacagete gucingera igoro yo korokyo bwanchani na kubwa mono gucingera ubwanchani bwabo bono tingo manyanga na kiri tukolia olia Valentino liarenga seri tukeli nekene abantu bano mbagendete gucingera litukeli lya Valentine's goshi abande bali tigire na umuchaka no norori nabo igonkikegendete gokorekana goika amatuka bwango iga onebyale nechinga kichiko na gusuka manganango na gonchiri yale na ngokobulia ngekene asiri tukeli amangana yabona tuatebire gocha ngokolekanale onye tali gokolekana ninki yego tali gokolekana gosonye ka gokolekana inkiraki agokinia obwamate ashigati yabanchaine goshena ki agokinia obwamate asebali bagochi wanchara ashamange nkogendane amatabekania inde nkwana na batereri baito nabo igona bali toko banawo bante binga ki amanganaya agenderete ngakiri tukeli yabairire nebirengereri byabo igoro yeri tukeli imbiri byebi bono togendare ngocha kande yamashemo stay tuned me yabagushi Global Radio Marieta na jema olinotini na kogane yitukoli ya Valentino ligia litukoli obwanchani ligia lakini naende ngoko monyeranga na kionde taiwa obwanchani oboro kikera lituko otukomami muwaso omuya kabuno cha kabuno era oro kirioka katika kwanya litukeli lioka haya bono tobera na chinga kichesebeo Bagusi Global Radio ingata ya mwanya yetinge Samangana Maya Lokia enkoro yao Esemye na AGR FM